Lia hirak ne'e hato'o husi Komandante Jerál PNTL, Komisáriu Faustino da Costa, hafoin hala'o enkontru ho komandante munisípiu sira iha Sentru Formasaun Polísia Comoro. Ha'u hakarak atu dehan katak ne'e simples de'it. Ha'u ko'alia buat ne'e beibeik ona. Maioria timoroan barak lakon ona identidade hanesan ema timoroan, ida-ne'e mak importante, ne'e ka? Katak sira lakon ona, se kultura Timor nian, tradisaun Timor nian, ita sira hatene sé mak aman, sé mak maun. Hanu'usá mak agora timoroan ida ohin loron ne'e la hanesan. Oan mós bele oho fali nia inan, oho fali nia aman, tolok fali nia inan, nia aman mós iha. Será que ida-ne'e ne'e kultura Timor hanorin ne'e, hanoin la loos. Faustino mós husu ba timoroan sira atu respeita lideransa nasionál sira. Antes ne'e, PCIC mós detein ona timoroan balun ne'ebé mak trata líder nasionál sira. Clementino Maia, GMN.